다 도마 네 아주 지식 패배 한다 아 주문 한번 소리 다나시 사람 균이 신신 난겐게 안처럼 보면서 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkie mniszki, które uczestniczą w zgromadzeniu Aria Krzema, wszystkich, którzy słuchają przez internet. Przez jakiś czas nie mogłem jakby udzielać tych nauk. Więc po pierwsze miałem pewną jakąś grypę czy coś takiego, więc musiałem więc najpierw nie czułem się najlepiej i musiałem trochę odpocząć, gdyż pomyślałam sobie, że jak to przeistoczy się w jakąś gorszą chorobę, to w ogóle nie będę mógł wtyczeć. Po drugie, chciałem skończyć praktykę Tary przez kilka dni i to też spowodowało, że przez kilka dni po prostu musiałem odwołać nasze nauki. Nadal nie czuję się tak do końca najlepiej i jakby nadal jestem trochę osłabiony. Ale od dzisiaj będziemy kontynuować nasze sesje nauk. Jak powiedziałem wcześniej, mam taką intencję, aby skończyć omawianie tych autobiograficznych pochwał Micia Dorje podczas tych nauk, podczas tych wiosennych nauk. Aria Krzema kończy się 8 kwietnia, ale nauki będziemy kontynuować, więc myślę, że wszyscy już widzieli nowy plan nauk i chciałbym po prostu uczyć tak długo, aż skończę ten tekst, aż skończę te nauki, po prostu, ten temat. Być może dojdzie do tego, że będziemy musieli zmienić godzinę tych nauk, a na razie ona nie ulega na razie ona się nie zmienia, ale być może, że po 8. Teraz podczas Aria Krzema o 5:30 rozdawana jest kolacja dla mniszek, dlatego wszystko nauki ustawiamy właśnie pod program jakby i godziny funkcjonowania mniszek podczas Aria Krzema. Być może, że później te godziny nauk się zmienią. Więc dzisiaj wracając do naszego tekstu, czyli autobiograficznych pochwał zatytułowanych Dobre czyny. Dzisiaj będziemy omawiać 26, 27 i 28 te strofy tego tekstu. 26, 27 i 28. Zgodnie z komentarzem Sangye Paldrupa, którym się posługujemy tu przez cały czas, więc te 3 strofy omawiają bodhicittę. To, jak Mikio Dorje rozbudził bodhicittę, to, jak praktykował 2 rodzaje bodhicitty i to, jak ćwiczył się w utrzymywaniu tych 2 rodzajów bodhicitty. Teraz jesteśmy przy trzeciej części, która ma 7 jakby podczęści. Te 7 części omawia 6 paramit.
Omówiliśmy już pierwsze 4, teraz przechodzimy do 5, czyli przechodzimy do 6, do 5 paramity, czyli do paramity medytacji. Ta strofa brzmi tak. Stosowałem lekarstwa na wszystkie subtelne i pospolite splamienia. Nie inspirują mnie one do prawości. Jak mógłbym myśleć o czymkolwiek poza skupieniem się bez reszty na przyczynach i skutkach doskonałego stanu Buddy? Mam to za jeden z moich dobrych czynów. Pośród wszystkich dobrych czynów jest to 26. dobry czyn. W zbiorach, w dziełach zebranych Mikie Dorje jest taki tekst, który się nazywa Instrukcje w ćwiczeniu się w historii przebudzenia, czy w praktykowaniu historii przebudzenia. I w tym tekście Micia Dorje mówi o tym, że należy porzucić wszystkie swoje splamienia, rozwinąć antidota na te splamienia, czyli kompletnie odrzucić wszelkie negatywności i złe emocje poprzez praktykowanie takich paramit jak cierpliwość, pilność i tak dalej. Ale rozwój na ścieżce i jakby skuteczność praktyki paramit bardzo mocno zależy od praktyki samadhi, od tej właśnie 5. paramity, czyli paramity medytacji, od praktyki samadhi i gdyż to ona właśnie doprowadza nas do wyzwolenia. Czyli wszyscy Buddowie Bodhisattwowie spoczywali w medytacji i przejrzystości i klarowności medytacji i przez co i w ten sposób badali wszystkie zjawiska, które się pojawiały w ich umyśle. Zanim do tego doszło, musieli najpierw rozwinąć uważność, świadomość, aby uniknąć wszelkich przeszkód w praktykowaniu tej medytacji, czyli te wszystkie przeszkody to były wszystkie negatywne emocje i sprawienia. Istnieje bardzo wiele jest wiele takich różnych warunków, które przeszkadzają nam w praktyce medytacji i aby usunąć te wszystkie przeszkody, aby ich uniknąć, trzeba najpierw ćwiczyć się w uważności i świadomości, by z uwagą szybko eliminować, usuwać te przeszkody, które kiedy tylko pojawiają się w umyśle. Musimy być też cierpliwi wobec nich, musimy być też pilni w usuwaniu tych przeszkód i dopiero wtedy praktykować samadhi. I w ten sposób praktykować samadhi. Sangi Paldrup w swoim komentarzu zaś mówił, że w wielu krajach, również w Krainie Śniegu, wiele ludzi jakby twierdzi, że osiągnęło bardzo wysoki poziom urzeczywistnienia, że może być źródłem schronienia dla wielu istot. I wiele osób oczywiście wierzyło im i zaufało im, tak, pod tym względem. I w Tybecie wówczas w owym czasie żyło bardzo wielu takich lamów. Ale wszystko zależy od tego, czy taki lama udawał tylko, że jest prawdziwym lamą, czy nie. To zależy od tego, czy faktycznie uspokoił wszystkie splamienia, takie jak złość, nienawiść, zachłanność i tak dalej, które są źródłem wszelkiego cierpienia naszego własnego i innych.
usunięcie tych splamień e, zależy od tego, jak dalece jesteśmy w stanie zaangażować się w prawdziwą medytację, żeby w takie wchłonięcie medytacyjne. Zresztą wchłonięcie medytacyjne w dużej mierze zależy od tego, jak bardzo uspokojony jest nasz umysł, czyli zależy od efektów naszej praktyki siamaty, która Szamata stanowi bardzo dobry antidotum dla wszelkich rodzajów, dla wszelkich splamień, wszelkiego rodzaju splamień. Więc ci ludzie, bardzo często ci ludzie, którzy mówią, że posiadają bardzo duże urzeczywistnienie, nie rozumieją tego. Bardzo często mówią tylko o tym, że osiągnęli wysoki poziom urzeczywistnienia, ale i że są wolni od wszelkich splamień i tak dalej, ale nie rozumieją jakby na czym polega ta praktyka medytacji, jakie ona ma przynieść efekty. Wtedy w Tybecie było bardzo dużo lamów, którzy tego rodzaju tak się chwalili swoimi osiągnięciami duchowymi. Oczywiście jakby tak naprawdę oszukiwali innych ludzi. Micio Dorje uważał, że tego rodzaju działanie jest bardzo szkodliwe dla umysłu tej osoby, jak i dla umysłów osób, które zaufały, które jemu zaufały. On uważał, że to jest najbolesne ze splamień. On bardzo tego nie lubił, jakby walczył z tym na wszelkie sposoby. On jakby uważał, że to jest jakby największe nieporozumienie, jakie może się zdarzyć w buddyzmie, w dharmie. Najbardziej właśnie, że najgorszą jakby rzeczą jest to, że ludzie, którzy nie mieli wysokiego urzeczywistnienia, uważali, czy też mówili o tym, że takie urzeczywistnienie mają. Byli po prostu tacy szarlatani, którzy szukali tylko jakby poklasku i dobrego życia. Bardzo często ci tacy udawani nauczyciele medytowali, ale medytowali w taki bardzo płytki sposób, w taki zwyczajny, to była taka niewyzwalająca jeszcze medytacja, która w ogóle jeszcze która tylko uspokaja umysł albo przynosi pewien element jakiejś szczęśliwości, błogości, natomiast nie usuwa splamień umysłu. Naszych negatywnych emocji. Mało tego, jakby wyzwalający wgląd, medytacyjny wgląd jest jakby kolejnym etapem. Oni nawet do niego nie doszli, a co więcej, niektórzy nawet nie rozwinęli takiej zwyczajnej, uspokajającej medytacji. A mimo wszystko mówili ludziom, że osiągnęli wielkie urzeczywistnienie i że ludzie powinni uczyć się od nich i im zaufać. Oznacza to, że ci ludzie nie usunęli swoich splamień. Jeżeli nie usunęli swoich splamień, nawet tych takich grubych splamień, to oczywiście zaczynali działać prowokowani tymi splamieniami i dopuszczać się wielu negatywności. Takie osoby nie są w stanie nawet osiągnąć w przyszłym życiu ludzkiego, czy boskiego, czy ludzkiego ciała. Aby praktykować dalej medytację, trzeba się odrodzić jako człowiek lub taki Bóg.
Takie odrodzenie jest bardzo rzadkie i bardzo trudne do osiągnięcia. Mieciodorczy bardzo dobrze to rozumiał i wiedział, że aby uspokoić swoje splamienia, trzeba przynajmniej rozwinąć medytację szamaty, czyli jakby taki najbardziej podstawowy formę medytacji i jest to bardzo, bardzo ważne. A na podstawie jakby w oparciu o tę medytację szamaty możemy wtedy rozwijać medytację wglądu, która doprowadza do wyzwolenia. Musimy zgromadzić bardzo wiele różnych warunków, które wraz z tą medytacją wglądu doprowadzą do takiego wyzwolenia. Inaczej musimy rozumieć, że nasze przywiązanie do przyjemności zmysłowych jest źródłem wszelkich naszych problemów i że tego rodzaju przywiązanie powoduje, że rozwijamy albo złość, że ich nie doświadczamy, albo zachłanność, że potrzebujemy ich więcej, i że jest to źródło wszelkiej zachłanności, złości, nienawiści. I w zasadzie to jest jak trucizna, która nas zatruwa przez cały czas. Dlatego Mieciodorczy sam bardzo z dużą pilnością usuwał wszelkie jakby przeszkody w praktyce medytacji, takie jak szukanie przyjemności, komfortu, jak złośliwość, jak ospałość i otępienie, jak lenistwo i tak dalej. Trzeba, aby tych przeszkód uniknąć, trzeba cały czas praktykować uważność, świadomość, być czujnym, trzeba opierać się o swoją przyzwoitość i sumienie i uspokajać wszelkie splamienia, które mogą się pojawić w umyśle. To jest tak jakby on stworzył taką tamę pomiędzy sobą a tymi splamieniami. Poza tym cały czas praktykował Mahayana, cały czas rozwijał bodhicittę. Nigdy nie był dumny, nigdy się nie popisywał, nigdy nie myślał, o jestem karmapą, jestem wielką istotą, żadnych takich myśli nie miał. Cały czas jakby zachowywał się i wyglądał, jakby był zwyczajnym mnichem. Był bardzo taki skromny, cichy. Zawsze jakby trzymał się tego rodzaju osób, którzy mieli podobne usposobienie. Ale jednocześnie też nie ignorował innych. Wszystko robił z taką uczciwością. Nigdy nie był jakiś pretensjonalny, niczego nie udawał, nigdy niczego nie grał. Był taki bardzo prostolinijny i bezpośredni. Bardzo doskonale wiedział, że świadomość i uważność jest niezwykle ważna. Rozwijanie jej w umyśle jest niezwykle ważne. Kiedy
skupiał się na czymś, to nigdy później tego nie żałował. Zawsze, kiedy się czegoś podejmował, to robił to z najlepszymi intencjami. Nie miał, bez względu na to, czy skończył to zadanie, czy ten projekt, czy nie, nigdy nie miał żalu, gdyż zawsze działał z najlepszymi intencjami bodhicitti, zawsze z uważnością i świadomością. Kiedy rozmawiał ze swoimi uczniami, zawsze starał się ich zainspirować do wyrzeczenia. Mówił o cierpieniu istot, mówił o przyczynach tego cierpienia zawsze. Mówił o właściwościach trzech klejnotów. Zawsze robił co tylko możliwe, aby wprowadzać je na ścieżkę do przebudzenia. To były nauki, które dawał i też sam był przykładem, za którym inni mogli podążać. Miał bardzo silną bodhicittę. Zawsze miał w sobie taką bardzo silną życzliwość i współczucie. Nawet jeżeli ktoś spędził z nim kilka godzin czy kilka miesięcy, on nigdy się nie nudził. Jemu ta obecność tych ludzi nigdy nie przeszkadzała. Czasami ludzie zaczynają nas irytować, chcemy się ich pozbyć po jakimś czasie, prawda? Jesteśmy nimi zmęczeni, ale jeżeli ktoś przebywał w jego obecności nawet przez dłuższy czas, jemu to nie przeszkadzało zupełnie. On był naprawdę w stanie zatrzymać wszystkie splamienia w swoim umyśle, po prostu je usuwał. I ludziom się to udzielało. Tym ludziom, którzy przebywali w jego obecności, się to udzielało. Jakby pojawiała się w nich taka naturalna wiara i entuzjazm. To był taki entuzjazm dla darmy, do praktyki. Misia Dorje jakby wszyscy, którzy byli w jego obecności, jakby nigdy nie mieli dość, jakby cały czas chcieli go widzieć, chcieli go słyszeć. Jak tylko wychodzili z pokoju, to już za nim tęsknili. Cały czas byli, jakby nigdy nie mieli dość. Ludzie, którzy przebywali w jego obecności, jakby cieszyli się tym, że mogli go znowu zobaczyć. Więc przychodziło się do niego jakby z wielką radością. Kiedy się od niego wychodziło, to już się płakało, że kiedy go znowu zobaczę. Inną cechą jakby Misia Dorje był, on zawsze podkreślał, że podczas praktyki medytacji powinniśmy skupiać się na bodhicitcie. I miało się wrażenie, że on faktycznie cały czas tą bodhicittę ma na uwadze, że ta bodhicitta cały czas mu towarzyszy. Mówi się, że że jakby rezultatem medytacji są wspaniałe takie moce, takie jak jasnowidzenie, wszechwiedza i tak dalej. Ale Misia Dorje nigdy nie pokazywał, że posiada tego rodzaju moce. Nigdy nie popisywał się nimi. Nigdy nie pokazywał, że ja potrafię to zrobić, a ty nie.
Więc kiedy się z nim przebywało, to miało się wrażenie, że może jest to taki zwyczajny człowiek, wypełniony bodhicittą. On po prostu nigdy nie pokazywał tych swoich jakby mocy, tych swoich osiągnięć. Wszystkie jakby zdolność okazywania różnych cudów, to wszystko jakby chował w sobie i nigdy nie starał się jakby popisywać i jakby w ten sposób pokazywać innym, że jest od nich lepszy. 다 미규도 주군들래야 고 초시 참기에는 미망보시 단 민담을 망보시 저거 다 미장게 되주나는 마셰 Więc z różnych części jakby Tybetu wielu ludzi przybywało do Mikke Dorje, żeby otrzymać od niego jakieś wskazówki dharmy. Na przykład Prajna Paramity, tajemnej mantry, Mahamudry i tak dalej. Czyli bardzo wiele osób przychodziło do nich jakby z nadzieją, że otrzymają jakieś bardzo wysokie albo czy też bardzo głębokie wskazówki, pouczenia. I prosili Mikke Dorje o tego rodzaju wskazówki, na przykład Mahamudry. 이나야다 지수 삼을 올렸다 자신 치료 지생게는 다는 신기다지 가서 Więc oni przychodzili i prosili, proszę, daj mi wskazówki do praktyki Mahamudry. 곰치 나로 지생게는 근데 망고 영어디가 이나 되게 상말로 Albo praktyk tajemnej mantry i tak dalej. Ale każdemu, kto przychodził, prosił o dharmę, Mikke Dorje najpierw udzielał bardzo podstawowych nauk. Czyli uczył ich na przykład, jak praktykować medytację, jak zacząć praktykę medytacji, tak jakby wszystkich traktował, jakby byli takimi początkującymi adeptami medytacji. I oczywiście niektórzy ludzie byli rozczarowani, bo mieli nadzieję, że od niego otrzymają jakieś wskazówki, których nikt inny nie byłby w stanie im udzielić. Coś wyjątkowego, coś bardzo, bardzo sekretnego. Natomiast Mikke Dorje uczył ludzi zgodnie z ich doświadczeniem, zgodnie z ich poziomem. Jeżeli ktoś nie był gotowy, jeszcze nie dojrzał do tego, aby otrzymać wskazówki do Mahamudry, to ich nigdy od Mikke Dorje nie mógł otrzymać. Więc tego rodzaju ludzie byli bardzo rozczarowani po takiej wizycie u Karmapy. Mówili, udałem się do Mikke Dorje i myślałem, że dostanę jakieś wskazówki do Mahamudry, ale Mikke Dorje najwyraźniej po prostu nie potrafi uczyć Mahamudry, medytacji Mahamudry. Najprawdopodobniej dlatego, że sam jej nigdy nie praktykował i że nigdy nie osiągnął żadnego urzeczywistnienia i że żadni z jego uczniów nigdy nie uzyskali wielkich mocy, takich jak rozłupywanie skał poprzez dotyk i tego rodzaju rzeczy. Więc tego rodzaju krytyka jakby padała z ust tych ludzi.
Oczywiście, jeżeli ktoś praktykuje medytację, to wtedy jest w stanie udzielać dokładnych wskazówek, jak medytować, jak osiągnąć tego rodzaju rezultaty. Więc jeżeli ludzie nie otrzymywali tego rodzaju instrukcji, to uznawali, że Micio Dorji po prostu nigdy nie praktykował Mahamudry, dlatego nie potrafi udzielić takich instrukcji. Więc ci ludzie mieli bardzo wiele wątpliwości i wyrażali je w bardzo krytyczny sposób. On nigdy nie osiągnął urzeczywistnienia Mahamudry, więc nie potrafi jej uczyć i tak dalej. Nikt z jego uczniów nigdy nie osiągnął żadnego urzeczywistnienia Mahamudry i tak dalej, i tak dalej. Ale Sangye Paldrup, autor tego komentarza, odpowiadał na tego rodzaju krytykę, mówiąc, no z jednej perspektywy to macie rację, to ci ludzie mają rację. Uważacie, że Mikie Dorji powinien robić i mówić to, co inni robią, inni lamowie. Czasami są ludzie, którzy nawet podstaw medytacji, praktyki medytacji nie urzeczywistnili, ale już nauczają Mahamudry, udzielają bardzo dogłębnych wskazówek do głębokich praktyk Vajrayany i tak dalej. Natomiast Mikie Dorji tak się nie zachowuje. Jeżeli ktoś nie jest gotów na otrzymanie takich instrukcji, to Mikie Dorji ich nie udziela. Można żebraka nazwać królem, ale to nic nie zmieni. On się po prostu nie stanie się królem po prostu, więc używanie wielkich słów i wielkich nauk i otrzymywanie wielkich instrukcji nic nie zmieni. Więc takie działanie nie ma żadnego sensu. Więc ci, którzy nie mają na tyle szczęścia czy zasługi, aby faktycznie rozwinąć praktykę Mahamudry, nie mogli otrzymać od Mikie Dorji takich instrukcji, bo Mikie Dorji wiedział, że oni nie mają takich zdolności, że nie stworzyli dobrej podstawy, nie są przygotowani na tego rodzaju, do tego rodzaju praktyki. Jak sam Sangye Paldrup mówił, ja nie wiem, czy Mikie Dorji rozwinął jakieś wielkie urzeczywistnienie, czy osiągnął jakieś owoce medytacji, ponieważ ja nie mam takich zdolności, aby wiedzieć, kto co osiągnął. Nie jestem jasnowidzem, nie jestem w stanie powiedzieć, na jakim poziomie duchowym jest dana osoba. Niektórzy mówią, że kiedy osiągnie się faktyczne urzeczywistnienie takiej medytacji, to taki człowiek jest w stanie jest wszechwiedzący, potrafi czytać umysły innych, ma różne cudowne moce. Ale Sangye Paldrup mówił dalej, ale jestem przekonany,
że jeżeli ktoś byłby gotowy, to na pewno otrzymał od Mikio Dorje odpowiednie metody rozwijania tego rodzaju medytacji i tego rodzaju praczni. Wszystkie metody Mahayany są nauczane po to, aby osiągnąć przebudzenie, aby doprowadzić czujące istoty do przebudzenia. Więc jeżeli ktoś jest kompletnie skupiony i ma jeden cel przed sobą, aby osiągnąć przebudzenie, to na pewno tego rodzaju metody zostaną mu przekazane. Ale trzeba mieć trzeba mieć w sobie to zobowiązanie, ten cel. Mikio Dorje bez względu na to, kto do niego przychodził, zawsze nauczał te osoby takich sposobów, które najlepiej jakby będą najbardziej użyteczne w danym momencie dla tych ludzi na ich ścieżkę do przebudzenia. Więc jeżeli taką metodą byłaby głęboka medytacja Mahamudry, to udzieliłby głębokiej medytacji Mahamudry, ale takich ludzi było bardzo niewielu. Więc w ten więc omówiliśmy paramitę Mahamudry. Następną powinna być pradżnia, ale pradżnia jakby nie jest tu uwzględniona. Nie ma takiej strofy tutaj teraz dotyczącej pradżni, więc gdyż ona została jakby zawarta we wcześniejszej strofie dotyczącej ostatecznej bodhicitty. Dlatego teraz ta paramita została pominięta. Teraz przechodzimy do strofy 27, która mówi o tym, jak Mikio Dorje oczyszczał swój umysł. Ta strofa brzmi tak. Póki nie pożegnasz się z krnąbrnym usposobieniem, nie poskromisz umysłów i uczniów. Skupiłem się więc na własnym gromadzeniu i oczyszczaniu, aby pomóc w tym swoim podopiecznym. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc to jest 27 dobry czyn. Więc Mikio Dorje sam w swojej praktyce ćwiczenia się w historii wyzwolenia, on w tym tekście jakby sam opowiadał o tym, że aby jakby rozwijać się na ścieżce do przebudzenia, najpierw trzeba rozpoznać swoje splamienia, rozpoznać problemy, przeszkody, jakie istnieją w naszym umyśle, które jakby nam przeszkadzają w osiągnięciu tego wyzwolenia. Jeżeli już te problemy rozpoznamy, to powinniśmy zrobić wszystko, aby je usunąć, aby je wyeliminować. Podobnie musimy z taką samą uwagą i uczciwością widzieć dobre właściwości. Musimy widzieć, jakie właściwości ma nasz guru, czy my posiadamy takie same właściwości, czy nasz guru posiada jakieś splamienia, jakie byłyby to splamienia. Musimy to wszystko dobrze przeanalizować i w związku z tym jakby nauczyć się rozpoznawać nasze splamienia i rozpoznawać nasze dobre właściwości.
Również kiedy przychodzimy do naszego guru i musimy wiedzieć, która z tych splamień jest w nas najsilniejsza. Jeżeli guru nas o to spyta, to powinniśmy być w stanie powiedzieć, że naszym największym problemem jest to i to, czy inne splamnienie, a wówczas guru powinien przekazać nam różne metody, aby radzić sobie z tym splamieniem, aby radzić sobie z tą emocją na przykład. I w ten sposób powinniśmy cały czas oczyszczać swój umysł. Powinniśmy na to zwracać uwagę i cały czas z uważnością obserwować swój umysł, gdzie, jaki jest stan naszego umysłu, czy nasze splamienia są w nim obecne, na ile są obecne i tak dalej. Jak powiedziałem już wcześniej, sama praktyka medytacja nie wystarczy, aby ta medytacja doprowadziła nas do przebudzenia. Musimy wzmacniać nasze dobre właściwości i usuwać wszelkie splamienia, wszelkie przeszkody, przeszkody w osiągnięciu przebudzenia. W ten sposób nasza ścieżka, nasza praktyka na ścieżce będzie bardzo, bardzo silna i będzie bardzo efektywna. Musimy być bardzo pilni w rozwijaniu tych dobrych właściwości i w usuwaniu wszelkich splamień i przeszkód. Jeżeli osiągniemy jakieś właściwości, zaczniemy je zauważać, że one już tam są, że się rozwijają, to bardzo ważne jest też, aby nie rozwijać dumy z tego powodu, ponieważ to może prowadzić do wzrostu czegoś, co się nazywa marą samouwielbienia, że zaczniemy być zbyt zadowoleni z siebie. Najważniejsze jest, aby cały czas analizować te dobre właściwości, patrzeć, których jeszcze nie mamy, którą kolejną powinniśmy rozwinąć, usuwać wszelkie splamienia, wszelkie rzeczy, które przeszkadzają nam w osiągnięciu przebudzenia i w praktyce medytacji. Więc o tym teraz, co na ten temat mówi komentarz Sanghya Drupa. On mówił w tych czasach, czyli to było oczywiście w czasach Mikyo Dorje, bez względu na to, czy rozmawiali, czy mówimy o osobach, które służą trzem klejnotom, albo ochraniają inne istoty, albo co wiele z tych ludzi mówi, że ich działanie jest doskonałe, jest najlepsze. Ale aby doprowadzić inne istoty do prawdziwej zasługi, wprowadzić nas do prawdziwie dobrą ścieżkę, najpierw samemu trzeba być wolnym od wszelkich splamień i praktykować taką ścieżkę. Czyli bardzo, bardzo ważne jest to, aby faktycznie umieć rozpoznać w sobie, co jest splamieniem, co jest dobrą właściwością, co jest na przykład, jeżeli ktoś jeszcze nie osiągnął takich zdolności w sobie, nie oczyścił swojego umysłu z takich splamień, a inni ludzie pokładają w nim wiarę, nadzieję, uczą się od niego, to prędzej czy później zaczną schodzić na manowce, zaczną schodzić na złą drogę.
Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że, mm, że ani nauczyciel, ani uczniowie nie są w stanie rozpoznać swoich błędów, nie są w stanie rozpoznać jakby swoich splamień. Ci uczniowie, ci ludzie, którzy pokładają wiarę w takich fałszywych guru, nie są w stanie widzieć, co jest dobre, a co jest złe. 다 런규 모두요 알아 신규 누구요 제제 딱 가서 런규 모두나 신규 누구요 제데 그배 한바시에 된게 Jeżeli faktycznie samemu się nie oczyściło swojego umysłu, a uczy się, a jednocześnie zaczynamy uczyć innych, szczególnie jeżeli robimy to z myślą o przyjemnościach w tym życiu, o komforcie w tym życiu tylko i wyłącznie, to jest tak jakby trędowaty wykonywał praktykę garudy. Trąd jest chorobą, która pochodzi od nagów, a więc jakby teoretycznie praktyka garudy powinna pomagać tego rodzaju osobom, ale nie pomoże komuś, kto już ma trąd. Najpierw trzeba się wyleczyć z tej choroby, potem można praktykować praktykę garudy, która zapobiegnie jakby takiej chorobie. Więc jeżeli sami jesteśmy chorzy, jeżeli sami jesteśmy chorzy, to nie możemy uzdrawiać innych. Chyba o to chodzi, że najpierw musimy się sami wyleczyć, żeby wykonywać jakieś praktyki leczące innych i tak dalej. O to chodziło chyba tutaj. Więc na razie zrobimy przerwę. Nie, to nie będzie przerwa, to już na tym kończymy dzisiejsze nauki. Jak ktoś powiedział, że nie czuje się jeszcze najlepiej, więc może dzisiaj już zakończymy w tym miejscu.